acido. Sì. Però il discorso Approfitto di chiedere. Partiamo puntuali, sai? 17:30. Sono già d'accordo perché se arrivano dei ritardatari rimangono lì sotto, quindi non interferiscono. Vai. Ricerca di mercato. Ricerca di mercato. No, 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 no. Buonasera! Ma ancje Ramazzotti, ma ancje Renato Zero, cui jerial, Carosone, no, ma ci sono. Il mio pubblico. Grazie. Grazie. Sono dôs copiis, insieme a 100 anni di matrimonio. Alore, signori, o vin un spetacul. Microfono! Microfono! Scusi! Alore, signori, o vin un spetacul bielissim. Al à vint un sac di premis, sia come testo che come rapresentazion. Une compagnie speciâl, storiche dal Friûl, La Gote, che se nol plûf, al gote. E cuindi si va sul sigûr. Ma chi e je Sabrina, che e je la presentatrice, e jê vi conte dute la storie. Jo ce ai di dî, buon divertimento, se al è vêr ce che i dîs, che al è biel, visaitsi, dami pure jo une cassine. Alore, sioris e siôrs, usgnot apont us presentìn, La Gote di Segnà di Tarcint us presente Ricerche di mercjât. Une... Allora vengo più vicino? Bene, basta allora. Ok. Quindi une comedie in doi ats, il test al è di Roberto Ongaro. Pieri al è un bon om, lavoradôr, cun doi fîs disocupâts e une femine che al adore, ma malade e suntune carocele. I fastidis e la miserie lu fasin sintî fuarcjât. Cemût cambiâ lis robis? Lui al à simpri fat l'impussibil, ma cumò al è disperât, talmentri disperât che al darès l'anime al diaul. Eco che di bot si presente un tipo elegant, misteriôs, creançôs, che i propon un pat definitîf che i risolvarà ducj i problemis de famee. Ma la femine e i fîs sarano d'acordo? Starìn a viodi. Cumò us ricuardi di sbassâ i telefonins o ancje di studâus, cussì o stais in pâs. Bon divertiment! Ah, Signôr, ce aio mai fat jo par meritâmi cheste crôs? Ce aio fat di mâl? A cui cuai nome lavorât e strussiât in vite mê? No bastave la miserie, ancje il mâl al coventave. E o conti ce cualitât di mâl. Mi vegnin i sgrisui nome a pensâ che cheste e sarà la mê crôs par dute la vite. Cumò, no par jessi triste, no par bramâ il mâl a di nissun, ma nome par dî: parcè no àno di capitâur ai siôrs ciertis disgraciis? A lôr, che no àn nie di fâ in dut il dì. A lôr, che a puedin fâsi menâ ator tant che a vuelin. A lôr, che a puedin lâ in Americhe e spindi lis scuris plui gnovis e plui cjaris. E no a nô, A nô puarins no nus reste altri che di sopuartâ e di rassegnâsi. O speri nome che al vedi reson don Mario, che al dîs che chel che al tribule inta chest mont, inta chel altri al varà nome gjonde pâs. E je just, mi soi intardade masse e Pieri al è vie za chi. Buonasera, Mariute. Mandi, Pieri. Grazie. Come sta? Chi, no viodistu? No sta strussiâti, sta cuiete. Va vie il plant, al ven a vendemie doman, nol è migo fûc. Sì, mi displâs di fâti spietâ cuant che tu tornis strac di vore. Mi è tocjât vuê di intardâmi, che mi soi pierdude vie a mendâ un pocje di robe, e cussì. Nol impuarte, Stele, mi no pui minût mancul, al jere forsit un lavôr di fâ ancje chel di mendâ la robe. Forsit che no viodistu cuant lungje che e je la storie ca. Massime par me, simpri inclaudade su chest biroç, passâ lis zornadis a spietâ gnot a lâ tal jet, e lis gnots a spietâ dì par tornâ su la carocele. Eh, la vite cussì e je lungje di sigûr, tant plui par une come me, che e jere usade a lavorâ, a dâsi da fâ, a... Bocon di macaco, ma no vevio nuie ce dî cence lâ a tocjâ chel campin. No si pues nancje dî che o vin di fâ par misteri. Al veve reson propit pari, cuant che al diseve: pense dôs voltis e fevele une volte sole, e magari nancje chê, cjo! Fati fuarce, Mariute, che tu viodâs che cul timp dut si comode, e tu tu vuarirâs e tu tornarâs tant che prime. Lis medisinis che a vegnin fûr ogni dì cumò, cun bele sperance. Insome, sù, Pieri, no sta metiti a dî robis che no tu crodis nancje tu. No sta cirî di iludimi, che tu sâs che dal mâl po jo no si vuarìs. O miôr, no si vuarìs cu lis medisinis. Al tocjarès operâsi. Ma par operâsi al tocjarès lâ in Americhe, che nome là i fasin chistis voris, e nol è dite che a riessin simpri, insome, Pieri, dai. Va ben, viodût che une sperance e je. O viodarìn di lâ in Americhe, o cjatarìn une maniere, ce sao jo, cîr intant di vê pazience. Parcè? Ti parial che no vedi, e che no vedi simpri dut? Soio une che si lamente, no cîrio di fâ il pussibul? Sì, sì, nol è chel che o volevi dî, o volevi dîti che cul timp o rivarìn a viodi ancje là, no? Sì, ma ti prei, Pieri, ma no fâ limonadis, ma se no vin nancje i pês pal viaç. Ma indulà vino di bati doi chei milions che e coste une operazion di chê sorte? Po no sâstu ce che ti cjapitis a mi? No viodistu che tu sês cence capot e che o vin cif e cjâf par rivâ in fin dal mês e a voltis nancje no rivìn, dai, mo, Pieri, sù. Magari cussì no, che lu sai. E tu, tu âs di maludî la ore che tu mi âs cjolt, un falît come me, cence mistîr, bon dome di fâ il manuâl e fâ patî miserie sô famee. Ma ce disis? Tu tu fasis dut ce che tu puedis. Anzit, tu ti sfuarcis di fâ l'impussibil par fânus stâ ben. Mi sfuarci, sì. Ma crodistu che no viodi dut ce che al mancje in cjase ca, eh? Pensistu che no viodi lis musis malcontentis dai frutats? O sai che o soi colpe jo di dut, che no rivi adore a fâ di plui, ma no sai propit dulà di lâ a sbati il cjâf. Avonde, Pieri, no sta fevelâ in chê maniere, che tu mi fasis stâ plui mâl di ce che o soi. O soi jo che cu la mê disgrazie ti inveleni e baste. Us inveleni a doi. Us pesi su la gole. Cence di me o saressis plui libars di cirî, di fâ. Sù, mo sù, no stin a metile cussì, che e je tante int che e je pês di nô. Dopo dut, o bon o trist, jo un lavôr lu ai. E lis cjaris che al segni, o cjapi la pae ogni mês, o sin pûr ducj sot tet sul nestri. E no vino doi fîs che sclopin di salût. Ben, sclopin di salût e disocupâts, e cence un moro inte sachete, e che rugnin di matine fintremai la sere, come gjats rabiôs. Bisugne contentâsi, Marie. Del plan che al ven dut, ce dome di saversi spietâ. Sì, Pieri, ma lôr a son zovins e no àn pazience. Po no sâtu cemût che e je la zoventût. Lôr a van cul mont e vuê il mont al cor. Migo come tai nestris timps, cumò al è dut mudât. Sì, sì, che al è dut mudât. Ma il ben che al cîr par la Inghiltere al è simpri compagn e al à di judânus a fâ front ai sfîts. No, Marie? Sì, al è vêr, Pieri, tu âs reson, tu âs reson, ma cumò sentiti, cumò sentiti che e je pronte la cene. Ven chi. Signôr, tesoro, o ai fat uns dulçs letrins. E i fruts? Dulà sono i fruts? Cemût mai che no son a cene? Eh sì, a devin seitâ dal moment. E son lâts là jù di lôr barbe, che ju veve mandâts a clamâ par fâ un cualchi lavorot, une cualchi tifine. Tu sâs che lui al à simpri alc daûr. Tu sai che chel puar om al studie dutis lis manieris par dâ alc di fâ. Ancje se a son lavôrs che no i coventin, pûr di podê dâ cualchi francut cence umiliâlu. Oh, buine sere, papà, buine sere, mame. O sin stâts a fâ un lavorot jù dal barbe. Sì, sì, ma la à dite tô mari, di ce vevie bisugne cheste volte? Ah, o vevin di spostâ un pêr di mobilie e di meti in ordin sul cjast. Sì, robis di pôc. E isal di cene? Isal vuê che o induvini? No isal tant che ûr sere e ûr sere l'altre? Beto, tâs, no sta tacâ a bruntulâ prime ancjemò di sei rivât. Cîr di vê un tec di rispiet pe mame, eh? No, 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 o vuei propit provâ a induvinâ. Oh, ce mi daiso se o induvini, eh? Tâs, tâs. Cjale, ve, lu sai cence cjalâ la taule. Viodêt, us dulçs e ledric. O ai induvinât. Impussibil che mi sbali. Che di no no cambie nie ancje il dì di Nadâl. Oh, no stait a lamentâsi simpri, fruts. Se o savès che a viodius cussì malcontents, o stoi mâl. Bisugne contentâsi. Si mudarà. Pussibil che no cjatais un lavôr cun lâ dal timp. E no je migo colpe nestre, se no no sin siôrs. No podìn migo dâus ce che no vin, ce vino di fâus? Nie no vês di fânus, e nancje no vevis di fâ, e cussì no saressin ca a patî miserie, eco mo. Oh, Beto, vergogniti! Ma sono discors di fâ? Lasse, lasse che a disin che tant jo o ai une buine schene par sopuartâ. Mi displâs nome par vuestre mari, puar, che no merte chestis umiliazions. Ma dulà vâtu cumò? Ma no sta migo lâ daûr di lui, ve. No lu vidi ce lâ, dai. Lassimi lâ, che mi è passade dute la fam. Ma dai, ma papà, ma... Eco, propit bravo, eco. Sêstu content cumò? Sono peraulis di dî chês, cun dut ce che al à fat par vualtris, chel puar om. Sêstu content di vê umiliât to pari in chê maniere? Tu puedis tignîti in bon di vê umiliât to pari. Mussât! Umiliât lui? E jo? E jo no soi umiliât ogni dì? Che o ziri puarte par puarte, par cîr un lavôr che nol cjapi. Eh? No sono umiliazions chês, che mi pâr di sei un certiandul. Sì, ma ce colpe aial il papà se tu no tu convegnis di lavorâ? Ancje jo no cjapi, ma no mi sfoghi su di lui in chê maniere, puar om. Cjale, tu sês un gran maleducât. e cence cûr, eco ce che tu sês. Ben, ben, no varès mai plui crodût di vê di assisti a ciertis sparts in cjase vuestre. Cun tant ben che jo e vuestri pari us volìn, di sintî peraulis di chê sorte. Ma mame, ma no viodistu in ce condizions che o sin? Jo e Sandro o vin passât ducj i doi 30 agns, o sin stâts a scuele, o vin un diplome e no vin nissune vidude ni di un lavôr, ni di un implei, ni di nie. Ma cemût si fasie a la nestre etât a vivi cence, no sai, un altri, une sperance, un avignî? Ah, no je vere. Nô un avignî lu vin, un avignî di miserie. Intant che i nestris amîs plui spurtâts o racomandâts e vegnin a fâti viodi la machine gnove o la moto gnove. E tu ce fâstu? Tu tu cjalis e tu rumiis mâl, che di bot no tu si vês vede par cjoti nancje un pacot di spagnolets inmò un pôc. Bisugne vê pazience, pazience e sperance. No si pò migo dut subite. Al vignarà il moment, bisugne savê spietâ, cjarimi me, cjarimi. Bisugne vê sperance, bisugne vê pazience. Mame, tu e papà o disês chê, simpri chê, chê, simpri chê, o sunais simpri la stesse musiche. Nancje che o vessis fat la stesse scuele, cjale, eh? Sì, propit la stesse scuele o vin fat. La scuele de miserie, dai sacrificis, chê che ti insegne a contentâsi dal pôc che si à, a cjalâsi indaûr, a cjalâ, a cjalâ chei che a mancul di nô. Eh no, ce scuele che o vin fat insiemi, jo e to pari. Mame, jo che se o ai di cjalâmi indaûr par viodi chei che a mancul di me, no covente che mi volti indaûr, sâtu? Che tant no 'nd è. Sù, sù, mame, par plasê, no stin a simonâsi, va, o sin dutis avonde par usgnot. O voi a durmî. Che almancul mi dismentei di cheste vite e di chest mont. Ah, no ti sarès di plui. Ma l'om che no à nancje domandât di vignî. Oberto, tu stâs là fûr di ogni semenate, vergogniti! E siere chel bec. Ben, ben, no varès mai plui crodût che i fîs a rivassin a rinfaçânus di beutât de la vite. Oh Signôr, oh Signôr, ce che e fâs la miserie! Sì, sì, parcè che o crôt che e sedi nome la rabie e la disperazion a viodisi cussì buas a fâ fevelâ to frari in chê maniere, Sandra. No, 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 no pues crodi che al pensi ce che al dîs, no pues, Sandra. Ma sì, mame, sta trancuile, no sta filâ i cjasut, eh. Cjale, anìn. Anìn che ti met a durmî, eh? Une biele durmide e dut al passe. E tu vedarâs che doman cuntun biel soreli dut ti pararà diferent. Ma jê e je ancjemò di scovâ la cusine, di lavâ la massarie, no viodistu dute cuarante volte, eh? Lasse stâ la massarie che o fâs jo doman di buinore e ancje o scovi, o neti dut. Mo no vuei che o soi strache. O voi a durmî ancje jo. Ah, ce vite. Ce vite strassade. Vuê o ai vût propit il diplome di falît. Sì, falît, pari bon di lui, che al à volût meti sù famee cence jessi bon di jodi die. Se mi vessin dite, cuant che o soi maridât, che i fîs mi varessin rinfaçât di vêju metûts al mont, no lu varès mai crodût. E invezit, dal rest, ur doi ancje un pôc di reson, fûr zovins. Simpri cence un boro, vivi intun mont là che tu valis daûr i bêçs che tu âs, e viodi compagns a spinzi e spandi. E sintîju a contâ di vacancis, di setemanis blancjis, di motos, di machinis, di barcjis. E lôr? Cence un lavôr, cence une prospetive. Eh sì, la vite no je juste cun ducj, e fâs fis e fiastris, e nol è nancje dit che si puedi dilungâle cussì sù pai 10, eh. Si riscje di cjapâ ce che al ven. Baste cjalâ la mê Mariute, biele, sane, plene di voie di fâ. E dut intun colp, trac, la schene, che nol è temp inscì. Ma parcè mo propit a jê? Parcè a me, a nô, chê disgracie? Se e fos capitade a un siôr, a un miliardari, a cheste ore e sarès za stade operade e vuaride. Ma a me, cun chei cuatri centesims che o cjapi, cemût puedio, cemût fasio a menâle in Americhe jo? Jo o ai di tignîme cussì come che e je, e viodile tribulâ, e vêle simpri denant dai voi a mostrâmi la mê incapacitât e il gno faliment. Puare frute, cun tant ben che mi vûl. Ce vite di disperâts. O larès vie dal moment, se o savès che al giovàs par lôr. Ce fâ di une vite cussì? Buine sere, Pieri. No ti viôt content, mi pâr che tu ti lamentis. Puedio fâ par te? Di ce bande isal? Eh? Ce vuela? Di dulà vino? Ah, di lontan, Pieri, di tant lontan. Ma ancje di vicin. Cemût saial, o di lontan o di vicin, che no stai a contâmi strambulots. E po cui isal lui? Jo mi clami Andrea, e tu no sta dâmi dal lui, clamimi par non. E par chel che al rivuarde se o ven di lontan o di dongje, ti disarai che il gno paîs al podarès cjatâsi a sedi in Cjâ dal Diaul, come fra chescj cuatri mûrs. Ven a stâi dapardut là che no si capissisi, là che no si è contents dal stât che si à. Chi di te, Pieri, mi pâr che... Ma cemût fasal lui a savê il gno non, se jo lui e je la prime volte che lu viôt? Dai, cun lui. Ti ai dite di dâmi dal tu, po se no o sin destinâts a diventâ amîs, jo e te. Che lu dîs lui. Anzit, tu. Ma ce sâstu tu che o sin destinâts a fâ amicizie, no? Jo, che a mi lis personis cence creance no mi son mai plasudis, e la tô maniere di jentrâ in cjase mê no je stade sigûr di no des plui creançone. E po ce sâstu tu? O sai, o sai, no sta pensierâti che jo o sai dut. O sai che la tô Mariute e je impedimentade suntune carozele. O sai che o pensi che tu puedis jessi trop fidûl di viodile in chest stât. O sai ancje dai tiei doi fîs cence lavôr, e o pues dîti di precîs trop che tu cjapis al mês, e o sai che no ti baste par vivi. Cemût no mi baste? O vivìn cussì ducj e cuatri, no sin miga muarts di fam, tu. Ce che tu fasis tu e tu fasis fâ a tô famee, ti pâr di podêle calcolâ la vite, e alore sì, o vivês. Ma a mi mi pâr che... Bisugne savê gjoldi di chel pôc che si à, si à di savê contentâsi. Al è ben chel mo che i tiei fîs no san fâ. Lôr no san contentâsi. No vuelin chest stât di miserie, a lôr ur bruse di jessi nassûts in cjase di puarins. Dal rest, cun chel mont che a àn intor, fat dome di funzions, elegancis e di matets, nol è nancje di dâur tant guai. Mi pâr che ti rinfacin la tô miserie, e se no sbali, ti àn ancje lassât capî che al sarès stât miôr se no tu ju vessis nancje fats vignî in chest mont. Ise o no ise vere? Forsit sì che e je vere, magari forsit no. Eco, ma tu, cemût fâstu a savê dutis chestis robis? Cui sêstu? Ce sêstu vignût a fâ? Ce vuelistu di me? Jo di te? Ma jo di te no vuei ben nuie. Anzit, o vuei judâti, o vuei dâti une man. No tu mi contis tu a me, a devi vuê nol dâ nuie di man, propit di chel mont ca cussì che a te... Brâf, tu âs dite ben, tu âs dite in chest mont. Ma jo no soi di chest mont, jo o ven di lontan. Ma ce, ma tu sarâs mighe il diaul, vignût par danâmi? Ce peraulonis, danâmi. E alore cui sêstu? E po, tu pues savê ce che tu sês, sêstu un om o sêstu une femine? Ah, cjale, jo o soi ce che tu vûs, come che tu mi viodis. Disìn che o soi un che al po. Ben cussì. Sì, va ben un pôc, cîr di jessi plui clâr, un che al po ce mo? Dut. Dut ce mo? Dut ce che pûl i covente a la tô famee. Sì, piçul. Voressistu dî che tu mi fasaressis un credit, che tu mi prestaressis un pôc di bêçs, no sai, un mutuo. Miôr, miôr, une vore miôr. Ti fasarès un regâl. Ah, insome, a son des stupidezis. Ma no son stupidezis, tu âs di crodimi. O intint di fâti un regâl, e grant ancje. E sore di ce mi fasaressistu chest regâl tant grant? Sore di une robe che tu varessis di butâ vie distès, o temp o tart. La biciclete di puar papà. Ma no, chê chi no va nancje come antighe. Alore, la mude nuviçâl che no mi va plui ben. No, no, no. Une robe di nuie che ti àn za dât a gratis tancj agns fa e che ti à fat nome tribulâ e scrussiâ. Ce sarà cheste robe cussì misteriose? Eh? Ah, jo no rivi a induvinâle, ma se tu mi disis che e je une robe che mi fâs tribulâ e mi scrussie, jo ti doi di colp, disimi cheste robe chi. La vite. Alore tu sês pardabon il diaul, tu vuelis danâmi in eterno, tu vuelis puartâmi vie l'anime. Ah, ma no tu fâs afârs cun me, sâstu. Va vie, va vie di ca. Calme, Pieri, calme. No sta da sorprindi savê cemût che a son lis robis. Al è un pat che al covente di fâ nô doi. Oh, ma no tu sês un obleât, eh? Ma, par robâmi l'anime, no, ma tu sês il diaul. Bon, bon, bon. O soi il diaul. Ah. Ma no soi chi par vê la tô anime, che jo o pues dimostrâti che il pat che tu varessis di fâ cun me nol sarès pal to ben, ma par chel de tô famee, pe femine, pai fîs. E sarès une opare di ben pal prossim, cence egoisim. Anzit, il contrari. E cussì de tô anime tant buine, la jodìn nô, no savaressin nancje ce fâ. Ma une paroule a jo, une cussì, ma i fasarès vignî il voltestome. Alore, jo no vâl nuie nancje pal infier. No, no, dai, no stin a butâsi jù cussì. E velìn invezit dai nestris afârs. Viodarâs che cun me tu ti cjatarâs content. E je une des raris voltis che o ai il permès di lavorâ in piarite. Al è clâr che tu guadagnis dut, no? Va ben, co no soi obleât, co o soi libar di sielzi, sintìn ce pat, ce afâr che al sarès bel che o varessin di fâ jo e te. Oh là, cumò tu resonis. Sì che duncje, stami ben a sintî. Ben, se e je une robe tra nô, jo mi senti propit. Tu âs di savê che il gno sorestant là jù si è metût tal cjâf di fâ une ricercje di marcjât. Une ce robe? Une ricercje di marcjât, sì. Come che al use vuê. Al vûl savê, al vûl cognossi la situazion morâl di chei che a son su la tiare. Se l'om al va cambiant, cuâi che a son i siei valôrs plui calcolâts. Dut chest al vûl savêlu ancje Par vie de riforme dal codiç de pene, che là jù a son cumò daûr a modificâ. Parcè che cuant che al è stât fondât l'IPA, e alore mi à mandât somê a viodi cemût che e jere la situazion. Se al covente che o cambiìn di strategjie, se o vin di modernâsi. Sâstu che a dì di vuê se no vûs stâ daûr al progrès tu rischiis di jessi taiât fûr dal zîr? E son, par esempli, tentazions che une volte a fasevin danâ l'om dal moment. Ce sao jo. Ah, come chê di une fantate che e mostrave un zenoi, che al dì di vuê i zovins, ma si metaressin a ridi, che a son abituâts a viodi lis crotis al cine, al mâr. Sì, o ai capît. Ma jo, ce varessio di fâ? Ce jentri jo tai vuestris stocs? Tu, tu varessis nome di dâmi la tô vite e acetâ di murî. Al è mat chel chi. Al dîs robe come che al fos un zûc di odulis, capît? Ma tu sâs che nol è un zûc di odulis. Tu no tu lu fasaressis mica di bande, eh? Tu, tu mueris e jo... Ma cuant? Cumò, doman? E po no sta fâ scherçs. E po si pues savê ce che e jentre la mê muart cui vuestris codiçs, cu lis vuestris leçs, cu lis vuestris trapulis? Ah, chest no ti rivuarde, insome, fâs mica. Tu pense par chel che al rivuarde te. Scolte ben ce che ti dîs. Se tu tu acetis di murî, jo ti doi un grum di bêçs, ma tancj, eh? Trops, no? 5 miliarts. Ven a stâi 5.000 milions. Va plan, va plan, cussì bon di fâ i conts di nissun. Va ben, ce ti paria? Jo i bêçs ju darès a la tô famee, che no varès plui frêt ai fîs di tessût. Ma ce ti semee? Sigûr che a son tancj bêçs, ma a ce presi, la vite e je une sole. E finide che, al è finît dut. Soflât che tu âs su la cjardele. E je stutade la lûs, e cui bêçs tu puedis russâti. Ma tu, tu disis finît dut. Ma finît ce? Lis strussis, il sudâ pal paron, lis umiliazions, il bruntulâ dai fîs, il torment di viodi chê puare femine su chê caroçele. Sono chestis lis robis che a finissin, chês che no tu puedis bandonâ. Bon, bon, o ai capît che tu âs di rivâ, sâstu? O sai ancje jo ce vite che o meriti, ma ancje se o volès, no podarès fâ ce che tu mi domandis. Ma ce, cui te lu impedìs? La vite e je tô, eh? Pensi ai fîs, ae femine, tant che dolôr! Ah, ben. Ah, che tu fossis cussì presuntuôs, no lu varessis mai plui crodût. Tu paravis cussì umil, modest, e invezit. Ma par finî, tu disis tant impuartant, ma pensistu che cun ducj i bêçs no rivedin a dismenteâsi? Pai fruts no sarai tant impuartant, ma pe mê Mariute, però nol è nome par chel. Parcè alore? Ma ce isal che ti straten? O pensi che i fîs e la femine a varessin rimuars di cussience a tirâ chei bêçs li, savint ce che mi àn costât, savint che o ai dade la vite par lôr ben, par lôr avignî, par fâ siôrs. Ah, cjale, se al è dut chest che ti preocupe, no sta dâ fastidi. Al è dut proviodût e o vin za dut organizât. Ah, ma biele cheste, za dut organizât. Cence di minuie a me, no mo? Va ben che o conti pôc, ma la vite che o volès vê e je la mê. Si ridi par plasê di no dismenteâsi di chest piçul detai, che se par vualtris nol à trope impuartance, par me e vâl ore, lu che al tire il grip o sarès jo, e vualtris o restarês ca a fâ i vuestris esperiments e a ridi, salacor. No, no, no sta stracapîmi. Nô o vin organizât tal câs che tu tu acetis, ma tu, tu sês libar di dî di sì o di no, a to plasiment, eh? Ma rivuart il fat che famee si pò vignî a savê alc dal nestri pat, no sta dâ fastidi. Che al è dut proviodût e dut organizât. Al è come che ti disès che al fos un câs di mâl di cûr. O sot une machine, par esempli. Al è dut programât. Tu pûs meti il cûr in pâs. E po, ma cui isal che al puarà pensâ a un pat cordiâl? Ma sintistu la television, i gjornâi, che ducj a predichìn che il diaul nol esist, chê credince dal Medioevo. Puedin predicjâ ce che a vuelin lôr, ma jo no ai di nada. Spiete mo, par tornâ al discors di prime. Tu mi fasaressis murî, ce sao jo, colant de armadure, o sfracaiât sot un camion. preferessi di tribulâ trop, e trop di lunc. Dunque, tant che ti vessin dât la dormie. E il valôr de tô muart par nô no je tal tribulâti o tuniâti, ma nome tal fat di lassâ la vite. Tal garantìs che no tu savarâs nancje di murî. E cemût, cui àial il podê di fâ tant? E jo lu ai. Tu permetarâs che cence il diaul o vedi cualchi podê. Ma âstu di vê cualchi piçule prove? Propit tu, eh? Studitilu! Oh! Pierin, âstu trops pîts tal tacuin? Ce disevistu? Âstu trops pîts tal tacuin? Ah, bon, ancje un pôc, che i ultins centesims, che i ultins minore par comprâ il pan. Prove a cjalâ. Jesù! Par plasê, Pieri, no stin a vignî in concorence, eh? Ma di dongje a vignî doi pîts, no saran mighe doi miei, no? No pues fâ nissun afâr, eh, no? No, no son toi. E baste che no sparissi come che tu âs fat sparî la lûs. Trancuîl, a son toi, va trancuîl, tal dîs jo. Pluitost, mi crodistu cumò? Sì, jo ti crôt, ma al reste simpri un grant probleme. Ma parcè, cuâl? Disimi dut, tu viodarâs che dut si comede. Ma ti vedi, cemût podaressino spiegâsi e rivâ doi pîts? No, no. Daressi rimuarts par dute la vite pensant al gno sacrifici. No, no je di fâ, no je di fâ, nol è pussibil. No pues dâ un chel dolôr. Ancjemò. Ma, eco, ma no sarà mighe la pôre che ti fâs cjaltâ dutis chestis scusis? Pôre jo, nancje par idee, pôre di ce? Di muart. O prime o dopo e varà pûr di rivâ, no? Ah, brâf. Ah, viôt cumò che tu comencis ancje tu a jentrâ tal zîr des ideis. Nol è nuie di eterni chest mont, e bisugne cirî di sfrutâ lis ocasions. Massime se e je come chê che ti ofrìs jo, che e je plui uniche che rare. Ma riguart la provenience dal... Ve ca, lei, che al è dut. Alfo, Alfo, sentiti, sentiti. No, no, trancuîl, dai, dai. Varde che no ti dai l'aiût toi, eh? E no si pues nancje dî che o lis savès une di plui dal diaul. Infati, lis robis in grant pardabon. Sichè cheste e sarès une assicurazion su la mê vite dal valôr di 5 miliarts, se no ai capît mâl. No, no, al è propit cussì. Ma parcè? Isal alc di mâl se un al vûl meti al sigûr la sô famee? Se al vûl dâ un avignî a soi fîs e sô femine, che puarete come che e je, eh? No sês mighe lofios da jo, eh? O ai dât ducj i conts. Cence domandâmi a mi, ma jo o ai fat. E pues dî, pues dî che tu sês libar di fâ la sielte. Capît, o soi libar. Ma tu, tu âs une teoriche che e vûl mâr di siencis, e invezit tu fâs ce che tu vuelis tu. Va ben, e alore fâs tu come che o dîs jo. No, nol è pussibil. No mi sint di lassâ la canaie e la mê mariude di bessôi in chest mont. Ma ancje lassant in bande il fat che un pôc tart ti tocjarà di lassâju bessôi distès. No mi pâr che tu restis cence compagnie, se tu ju lassis cun 5 miliarts. Ben, cun chest o pues jessi cunvignît. Ma no sta dismenteâ che jo no soi mighe tant vecjo, no? O podarès vê 15, 20 agns di vivi ancjemò. O podarès vê ancjemò, no sai, tropis sodisfazions, se al ocor. O varès, no sai, forsit. Brâf, tu âs fat ben a doprâ il condizionâl o varès, o il dubitatîf se al ocor, forsit. Infati, se al ocor tu puedis vê sodisfazions de vite, ma forsit tu varessis nome delusions. Tu podaressis vivi ancjemò agns. Ma tu podaressis ancje murî doman a buinore cu la armadure o sfracaiât sot un camion. Però, prove mo a imagjinâti i ultins moments prin di murî, savint di lassâ la tô femine malade e i toi fîs te miserie. E dut par colpe tô. Prove a imagjinâ la disperazion, la rabie che jo varès se i fats diventassìn sius, nome pal stupit egoisim di vivi un pâr di dîs in plui. Oh, intant no sta dîmi egoist a me, eh? Tu mi fâs invelenâ il sanc. Egoist al è un che si gjave il pan di bocje pe sô famee. Al è un che al va ator ancje in mieç Zenâr cence capot par sparagnâ. Al è un che al fruje la vite pe sô famee. Ma se no tu sês egoist, se tu âs fat dute la tô vite pe tô famee, ma ce ti costial a rinunciâ a chei cuatri agns? E sâ d'acuardi tu âs chei mûts di vivi. Ten a ments che o ai dite sâ d'acuardi, parcè che no si sa ni cuant e ni cemût. Stant che tu âs dite che timp o tardi ti tocjarà di murî, no pensistu che cui sacrificis toi la tô famee e podarès vê une vite plui felice? Mi ven un tai, va. Tu mi âs dut confusionât. Chê maniere che tu fevelis tu, o di bot âs cuentât di reson. No, no, no. No, jo no bevi. Ma cjamis ancje che diaul si metessin a bevi, cumò. Ma no vino za un brut non? No nus dano za la colpe di dutis lis tristezis di chest mont? Va ben, o bevarai di bessôl. Oh, al è pôc ce ridi, sâstu. O pensi invezit al dolôr che i darès a mê Mariute. Si vole ben jo a la mê femine, sâstu? Just a pôc che tu vuelis ben. Tu varessis di pensâ un fregul di plui par jê. Tu varessis di pensâ che cun chei bêçs e podarès lâ in Americhe, operâsi e tornâ sane e contente tant che prime. Jo, che se e reste su chê carocele, al è nome par colpe tô che no tu vuelis sacrificâti. Ma dai, za, dut il ben che tu disis di volê. O sono nome cjacaris? Ma se dut chel frasi e je salût cence di me. Ma viôt trope presunzion che al à intor. Ma dîs po, ma no âtu fat câs che tal mont a son plui lis veduis che no i vedui? E no 'nd è nissune che e sedi muarte di crepecûr. Ma no sâtu che lis feminis a san rangjâsi benon ancje cence l'om? Sì, ma... Nol è nissun ma che al tegni. Tu fâs pôre e no ti interesse nie dal avignî dal fûr. Dîs la veretât, che tu âs plui a cjâr chel peçot di vite che tu âs, che no l'avignî de tô famee. Metude come che tu le contis tu, e pararès une robe di ogni dì chê di murî. Ma nol è mica normâl che un al dedi la vite, e sarès par ben dai soi. Normâl? Ma parcè? Ti parial normâl che to nono al vedi pierdût la vite sul Carso berlant "Savoia!" E cence savê se a traî a jerin chei denant o chei che a jerin daûr? E to pari che le à salvade par un pêl in Russie? Pieri, ma no âtu capît che i guvierns des nazions di dute la tiere, di ca che al è il mont, a àn simpri mandât a murî i lôr zovins in vuere pal ben di chei che a jerin a cjase, e cence pussibilitât di sielte e ancje di bant. Tu invezit, tu sês libar di sielzi e in plui tu cjapis un alc di miliarts, ce ti pâr? Ce mi pâr? Mi pâr che no tu sês un stupit. Che tu sâs fâ ben il to mistîr. E plui che o cîr di disculuçâmi, plui che tu mi ingredis. Che o ai simpri un pôc di reson di plui di me. Va ben, ma no sarà mica diaul di bant. Ma di cuant che al è il mont, nô di là jù, ma no vino simpri savût tentâ la vite? Aial tentât Neron par che al brusàs Rome, o Enrico VIII par che al copàs lis sôs tantis feminis? E cui aial lietât di sanc e massaliziis i libris di storie? Ma no le vino simpri fat nô, e no le vino simpri vude vinte. Sì, meglio è. Ma o ti disarai par zont che dopo di vê tant lavorât, dopo di vê passade la vite a spietâ il moment de pension par passâ in pâs chei ultins agns che a restin, nol è di oltri a sale cussì su stu tiemp. Guardarès un om cuant che al ven l'ore di gjoldisi la pâs, e cence plui pensâ par chei altris, massime come par chei altris al à za lavorât e sudât dute la vite. Tu fasis ben a vignî in ment che a son pôcs i agns che a restin. Ma chest al vâl par te, no pai toi fîs che a son ancjemò sul prin da sù. Oh, ma ancje ben, ce agns ti restin? Miôr? No, che ti restaressin chei dai timp costessis. dai reumatics, des cjasis di ricovero, dal bandon dai fîs, dai ricuarts de zoventût. Ma isal par chescj rifudons che tu vuelis privâ di un avignî la tô famee? Viodìn, no, ti cuant che al sarà masse tart. E po, cui tal garantissial che a saran agns e no mês, e forsit ancje dîs, tu sâs? No ai plui peraulis. No rivi ancjemò a fâ i cuints. No sai plui ce dî. Tu mi âs convint. Cala man, Pieri, a fâ pâs. Cuant sarà? Ah, no sta vê fastidis, no sta vê pinsîrs, che o pensarai a dut jo. Ma soi convint, tu pensis a dut. Ah, trancuil, Pieri, ve, jo che tu âs fat un afaron. Jo o ai fat un afaron? Tu sì, tu sês stât furtunât che ti àn sielt te. E tant par me, un altri al jere compagn. Oh, spiete però che o dischitin dôs robis, tu capirâs, la burocrazie. Ma ce aio di firmâ? No, no, nol covente. Baste la peraule. Tant no sta crodi che no tu scjampis. Sandra. Soi benon, o ai dut pront, cjare Marie. Oh, mi racomandi il rost, eh, che nol sedi masse cuet. Darisine, Darisine, sù sveltine, cor a cjamâ che a son rivâts. O rivi, o rivi. Oh, ce brâf, eh. Don Mario al à fat une prediche che no finive plui. Oh, sì, lungje ma biele. Al sa fevelâ cussì ben chel om. Fruts, savêso ce zornade che e je? Ce zornade che e je vuê? Domenie, te mame, sù. Oh, no sta scherçâ, Berto. Vuê a son 3 agns che al è mancjât puar vuestri pari. Dal è lunetro. No stait mai a dismenteâsi che dut ce che o vin vuê o lu vin mediant di lui, puar om. Sì, sì, se nol ves fat l'assicurazion, vuê no saressin cussì, sigûr di no. Pensait, se al fos chi cun nô, a viodinus cumò, me cence carocele, co voi tant che une sisile. Te, Berto, cu la tô imprese, riverît e calcolât di dut. E jo, cu la mê boutique, che e je la plui elegante di dut l'intor. Darisine, sù sveltine, puarte in taule. Vuê, siôr Berto, dopo de mignestre, o fâs ce che i plâs a lui. Spinazi in padiele, poleç rustît e patatis fritis. Oh, brave Teresine, brave. E tu pensis simpri par lôr, tu, Teresine. E par me? Ah, jê i ai fat un tiramisù che al fume la becje. Oh. Par me al va dut ben, ma chi ce che al mancje al è chel puar om. Ah, ce che o darès par vêlu ancjemò chi cun nô. Eh, sì. Par dî il vêr, puar papà al è stât un vêr pari. Inteligjent e prevident. Al à savût pensâ pe sô famee, lui, eh. Ah, no sai ce che o darès a vêlu chi, sentât al so puest. Sì, propit tal puest che i spietave, cun tant che si è strussiât par nô. Se nol fos stât par lui, cussì prevident, oh, cui sa in ce condizions che o saressin cumò, eh? E trop ben che us à volût. Mi visi tant al fos cumò, di cuant che al à fermât di fumâ e di lâ a fâ la partide. Ancje chês pocjis voltis che al leve, eh? Par sparagnâ, par podê comprâus i libris di scuele, e cence dî nuie, e cence mai lamentâsi. E ben, se o pensi a la fin che al à fate, un infart, cussì, a colp. Nol meretave di finî cussì, un om tant bon, eh? Al à vût pocjis sodisfazions de vite, eh, vuestri pari. E cuant che al varès vût di fermâ di lavorâ tal frêt, crût dal unvier, e sot dal soreli, sboentant d'Istât, crac. Dut finît, une vite lade in fum, cence une zornade di sodisfazion, di trancuilitât, di ripôs. Ma nie, nie. Ah, cui sa ce che al disarès a viodi chiste cjase e chest mangjâ, po. A viodi te ben, mame, tornade come prime, cence carocele, anzit, ti disarès di plui, tu sês plui zovine di prime. Ben par di fûr, frut, ma drenti, drenti mi pâr di vê 100 agns. Mi pâr di partî par la spiete di cale lui. Sì, sì, cun tant che ti âs svuetade e puartade di cai di là su chê carocele, e tu âs ben di visâti al sei ben. Tu puedis stâ sigure, come al visarai fin che o varai vite. Mai rabiât, mai une brute peraule, mai che al vedi alçade la vôs. E gjentîl po che al jere, e plen di riguarts par me. Viôt che no si è mai dismenteât di un aniversari, eh? E dal gno onomastic, che par dî il vêr al ven masse voltis vie pal an. Se nol veve i bêçs par puartâmi lis rosis, al leve a cirîlis tai prâts, e mi diseve di perdonâi se a jerin cussì misarutis. Ma par me, par me a jerin lis plui bielis, puar om. Ah, sì, sì. No sai ce che o disarès invezit a fâ viodi la mê imprese. Lui, che al à simpri lavorât sot paron. Ah, no sai ce che o darès, cjale. E jo, par fâ viodi la mê boutique, Valbianc. Che al vegni, che al jentri, che si comodi. Bundì, bon apetit. Si comodi. No, no, grazie. Sì che lui al sarès stât un amì dal gno fiol. Disìn che di vidimi calcolatâl se mi à dât a credi. Jo o crôt che al vedi vût une vore di fiducie in me, surdut tes decisions che al à cjapadis, ritignint interessant e positîf l'afâr che o vin fat insiemi. Ce sâstu di afâr? Papà nol à mai fat afârs cun nissun. Nol jere om di metisi tal comerci, lui, eh. E massime cui forescj. Sì, parcè che lui nol è di ca, no? Lui no lu vin mai viodût ni in paîs e tancmancul in cjase nestre. Vualtris no, ma vuestri pari sì. No sai, al è stât chi cuant che là e jere une vitrine e là un seglâr. Sì, l'afâr che o dîs jo al è propit chi. Ma ancje chest o fevelarìn plui indenant. Parcè? Di ce varessino di fevelâ? O varès voie di fâus cualchi domande. Domandis su di ce? Prin o vuei presentâmi. Mi clami Andrea. Strani, ma no ai mai sintût il gno puaron papà so non, saial? Nancje jo, mai sintût. Crôt, no la butin. No la butin. O spiegarai par ordin co lin indenant dut il discors. Ma cumò jo o vorès che mi disessis se volevis ben a Pieri. Ma ce domandis sono chestis? Ce discors di loc isal chest? Se volevin ben, sigûr, al jere nestri pari. Ma altro che ben, vuê papà, eh? O vês di scusâmi, ma cheste e jere une domande che o scugnivi fâus, se no dut il discors al sarès stât fat dibant. Ma cumò, in chest moment, i volêso ancjemò ben? Oh, sigûr, sigûr. Cemût si permetial lui di fânus ciertis domandis, eh? Cui crodial di sei? E po, ce varessino di rispuindi? Cui isal lui? Nus àn dit di sei stât amì dai nestris paris, ma no lu vin mai sintût a nomenâ. Nus àn motivât di vê fat un afâr cun lui, ma no nus àn dit di ce afâr che si trate. Ma ce pensial che o sedi dentri cualchi stope chi dentri? E ce volevial dî cuant che al à dit che il gno puar om nol à vût il timp di metinus al corint dai siei afârs? Se al crôt di podê vignî in cjase nestre a contânus un grom di luianiis, a ofindi i nestris sintiments plui cjârs, che al viodi che al fale, che al fale di grues, parcè che jo lu buti fûr dal moment. Sta cuiet, fantat, che jo no vuei violencis. Jo za vonde o ai di nô. Jo us ai fat cheste domande par vie che us ai sintûts a jesolâ par vuestri pari. Us ai sintûts a dî che o varessis dât cualsiasi robe pûr di tornâ a vêlu chi cun vualtris vîf. O saressis pronts a dut pûr di tornâ a vêlu in vite. Ma ise la veretât o jerial cussì tant par dî? Sigûr che e je la veretât. Ma lui ce saial dai nestris discors? Cemût fasial a savê ce che o disevin prin di jentrâ chi? Chê e je une robe che al vignarà a capîle in seguit. Ma la domande mê no je par ofindinus o curiosî, e mancul ancjemò par mancjâ di rispiet al cuartieri. La mê domande e je par judâus a jessi vualtris stes, cence biei, cence falsitâts e cence ipocrisiis. Jo us domandi a ducj vualtris ce che o daressis par tornâ a vê in vite chel puar om. Dut, dut, si capìs, dut par tâl di tornâ a vêlu. Sigûr, dut. La sô vite no, crêt? Ce contino i bens, la robe, in confront di un di famee, di nestri pari, po. Va ben, alore, se lis robis a stan cussì, us contarai cemût e parcè che al è muart vuestri pari, to om, Marie. Oh, nol covente che si disturbi, saial, che lu savìn ducj di ce che al è muart. Di infart, puar om. No, nol è cussì. Al è propit chest che o volevi dîus. Chê dal infart e jere une scuse pe societât, pe int e ancje pe famee fin vuê. Ma la veretât al è che Pieri nol veve mâl di cûr. Lui al veve un cûr tant che un fantat. Ma isal miedi lui? Cemût fasial a savê ciertis robis? E cemût saressial muart alore gno pari, sintint? O soi stât jo che i ai cjontât. Cemût? Gno pari? Calme, calme. Forsit mi soi esprimût mâl, nol è propit cussì. La veretât al è che Pieri mi à vendude la sô vite, pai bêçs e tancj ancje. Ce bêçs? Ce storie ise cheste? No pratindarà mica che nô i crodìn, nol sarà mica il diaul lui. Oh, bravo. Ah, viôt cumò che tu comencis a capî ancje tu. Parcè disìn che o soi un diaulessut che al fâs il so lavôr, daurlì che a comandin i siei sorestants, i dirigjents, come che a disin. Oh, Teresine, Teresine, cor, svelta, puarte un peçot bagnade, e cjol ancje i sai che ca i ven mâl le mame. Vie, vie, lassaitmi fâ me, siore Marie, ce isal capitât? Ma alore, doi chei bêçs, dute chê ricjece, chei 5 miliarts, ma che no stedi a dîmi che a son. Eh, propit cussì. O vin fat un afâr, o miôr, un pat, ma di bogns amîs, eh. Ah, jo no ai sfuarçât nissun. Jo i ai nome fat viodi ce che lui nol vedeve, i ai insegnât a lei dentri di se e lu ai lassât sielzi. O conven che il pat lu ai proponût jo, chel sì, ma lu ai lassât in plene libertât di fâ la sô sielte, daûr cussience. No sta lâ daûr di lui, mame, che il cjâl al fâs di bon, al è vignût a monzi bêçs, al ricate un sfrandozis che nol sta né in cîl e né in tiare. Insome, al fâs nus crodi di sei, ma insome, no stin nancje a fâsi ridi. Simpri viodi di ce paîs che al ven chel ca. Oh, just, al à reson. Chei che a àn cognossût il gno paîs par vêlu viodût no son mai tornâts indaûr a dî né dulà e né cemût che al è. Ma al sbalie a pensâ che o sedi vignûts pai bêçs, saial? Parcè che no, là jù dai bêçs no savìn nancje ce fâ. Ma alore ce da l'ostie vuelial? Sì, ce vuelial, Tino, parcè isal chi? O ai pensât, tant che o disês che o volevis cussì ben, che o sedis pronts a cualsiasi sacrifici, che jo o podarès tornâ a spieri. Oh, o podarès. Oh, condi mascalzon! Al pretint che o crodìn che lui al sedi bon di risulilu, che lui al sedi il diaul. Ma indulà crodial di sei, eh? Cun cui crodial di fevelâ? Ce pensial che o sedin dutis cuartofis chi dentri, eh? Che si vergogni, ben vici, che al blestemi in cheste maniere. No, no son blestemis, che chi a son propit ordenaris che nô o lassìn ai oms. Nô o sin superiôrs a ciertis volgaritâts. Ma o vês di crodimi, e je la veretât, jo o pues tornâ a salvî. Oh, e po no costarès nuie a provâ, eh? Simpri se us interesse. Ma parcè varessino di provâ? E parcè fasaressial lui un tant? Isal forsit di pintîsi di ce che al à fat? Oh, no, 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 nancje par idee. Oh, tant il fat che i diaui no si pintissin mai. E po al dì di vuê pintîsi son fûr di mode. Ce che o fâs, o fâs par vie che o ai vût l'ordin di fâlu. E di cui? Di là jù, dal gno boss, come che a disin i americans. Sì, ma nô, nô ce varessino di fâ, eh? Ce part varessino in cheste comedie? Parcè che nome di une ridicule comedie si trate, eh? No, no. Nissune comedie. Nuie di fâsi o di sfuarçâ. Al acord nome alc che no sês abituâts a considerâ. Alc di gnûf pal vuestri mont. Alc che al pues meti in discussion dutis lis vuestris leçs e la vuestre morâl. Ce che jo us domandi al è nome di sei coerents cun ce che o disês e di rispuindi cun sinceritât a la mê domande. O vorès che o mi rispuindessis daûr di ce che o si sintîs dentri, e no daûr di ce che al pâr bon di dî. Tant plui che al è il vuestri avignî in zûc. Insome, di ce si tratial? Ce domandis sono chês che o varès di fânus? Capìnal duncue, par plasê. Une sole. E ancje di chê o sês parons di rispuindi ce che o volês, tant cuntun sì che cuntun no. O ben, che al fasi cheste domande che tant i scote e che no stedi a tignînus su lis spinis. Verementri, a mi nol è che mi scote. Ma forsit e pues scotâus a vuatris. Bon, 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 avanti, avanti, sintìn cheste robe cussì teribile. Duncje, chi si tratarès di fâ un scambi. Anzit, par dî miôr, plui che un scambi, une rinunce. Ce scambi, ce rinunce? Vuatris o varessis di rinunciâ ai bêçs e a la robe che o vês vût mediant il pat che Pieri al à fat cun me. E jo, sore, us al fasarès tornâ chi vîf e san, tant che un pers. Oh, dal moment, cence nancje pensâi parsore. Eh, calme, mame, calme. O pensâs, ben, altri che no. Intant no sin nancje sigûrs che chel sioret chi al puedi fâ ce che al dîs. Sì, parcè che cui nus garantissial che al puedi tornâ un papà? No vorès migo di crodi al prin che si presente in cjase, e ancjemò cun chescj proposits, insome. Ah, che al cjali che ca nol è nuie di garantî. A provâ, no vês nuie ce piardi. Simpri se la vite di chi us interesse. Sì, sigûr che nus interesse, sigûr. Ben, alore, jo us fasarès une domande che e sarès cheste. Sêso pronts a rinunçâ a dut ce che o vês e a tornâ tâi e cuâi come che o jeris timps fa in cambi di vivi in biel? Se la maiorance di vualtris e rispuindarà di sì, vuestri pari al comparirà chi, tant che nol fos sucedût nuie. Se la maiorance di vualtris e rispuindarà di no, dut al restarès come che al è cumò. Sì che viodês ancje vualtris che nol è nuie di preocupâsi. Il destin di Pieri al è tes vuestris mans, anzit, par dî miôr, tes vuestris rispuestis. Podês fâ ce che o volês, eh? Jo no us sfuarci. Come che dal rest no ai sfuarçât vuestri pari, eh? Viodìn ce che o sês bogns di fâ. E ce varessino di fâ? Rinunçâ a colp a dut, pûr di vê chi chel puar om? Jo, par gno cont... Calme, mame, calme, insome, spiete un moment, pensìn, viodìn ce che o fevelain, no? Parcè, no i vuelistu ben a to pari? No âstu ancje di risurîlu? Ma sigûr, mame, ogni fesse nol è un scjaveç di vê ben a so pari, ma jo... No son masse che temi, eh? No ise vere, siore Andrea? Oi, comencìn a domandâ conseis al diaul, no? Jo o ai dite che no jenti tes vuestris decisions. Fasêt ce che us pâr miôr. Sâstu, mame, bisugne tignî cont ancje de volontât dal papà, che se al dîs di vê fat chel afâr che al distolca, lu à fat in plene libertât e in plene cussience. Jo o pensi che o ofindressin la sô memorie, che si ribaltarès te tombe, a viodinus a rifiutâ tante fortune. Cumò lui se al cor nus cjale dal mont di là, e al è sigûr content e braurôs di ce che al à fat. Anzit, se o pensi ben, e je la uniche volte de sô vite che al à fat alc di important pe famee. Ma no sta dî cussì, che ti à dade la vite, ti à dade. Sì, mame, ma dopo vê passât trops moments di pôre, dopo vê fat trops sacrificis, nô o varessin di fâlu tornâ chi, da chel mont di miserie che o vevin prime, dopo di vênus viodûts nô siôrs e te vuaride. Ma ce dolôr no provaressial? Alt, alt. Dutis chestis scusis no tirin. Par vie che lui nol savarès nuie di ce che al è stât fat. Jo o fasarès in mût che lui al crodès di si insumiât. Duncje, mi esplichis. Ma che nol stedi a cjolinus vie, eh? Nol è migo pussibil che lui al podedi fâ une robe dal gjenar. Se al è pussibil o no, o vin nome di provâ a fâ sù. No covente che o vedis fiducie in me. Al baste che no vedis pôre di vualtris stes, dai vuestris sentiments. Acetait di provâ e o savarês se jo o ai podês di vêlu. Sicome che o disês vualtris che no vês di vêlu, dut al restarès come che al è cumò. E no varessis nuie ce piardi. Jo, semai, o pierdarès il credit. Ma sì, ma sì, al à reson il siôr Andrea. Provìn a dâi credit. La plui pôc al reste dut come che al è. Mame resone. Visiti che za timps fa tu jeris su chê maladete di carocele. No ti visitu de vite grame che tu menavis, obliade simpri a dipindi di cualchidun? Sigûr che mi visi. Voressistu che mi fos dismenteade di jessi stade sentade par dîs agns su chel tribul? Mal visi benon. Epûr, epûr o soi pronte a tornâ a cjapâ sù la mê crôs. Dal moment, magari daurman. Tarisine! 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 Ma ce isal, sù? Sù, sù, cor sù sul cjâr, sù sveltine. E puarte jù la mê carocele, che jo o soi pronte a tornâ a doprâle, magari daurman, magari. Ma scuse, eh, cîr di resonâ, eh. No, no sta lassâti imbusolâ sù dai discors di to nipote. Pense a dut ce che al sucedarès. Ma jo, jo o varès di pierdi il gno negozi, un dai miôrs de regjon, mo che al è ben ideât, che o vin dute rende conte. E tu sâs che fra dôs setemanis o tache la prevendite de stagjon. E jo o ai za clamât dôs fotomodelis par fâ dut il servizi fotografic, o scherzìn? Scuse, eh? Ce varessio di fâ jo? Varessio forsit di tornâ a fâ la disocupade? E soredut, ce podaressie pensâ la int di me? Che o ai mangjât sù dut. No, cjalait, scusait, mi displâs, ma nol esist propit. E jo cu la imprese? Varessio di declarâmi falît. Ce varessio di contâ ai miei clients, ai miei fornidôrs? No, no, nol è onest, no. Nancje cheste scuse no ten. Ma no vês di vê pinsîr. Come che o soi stât bon di tornâ la vite a Pieri, o soi bon ancje di disfâ dut ce che al è stât fat e fâ tornâ come dut che al jere timps fa, come se nol fos sucedût nuie e al fos stât dut un sium. Sì, ma la vite e je realtât, no je un sium. Cui lu disial che e finìs la realtât e al scomence il sium? Eco, siore Marie. penade par tancj agns. O soi pronte a tornâ a scomençâ. Magari daurman. Ce tantis voltis che mi sburtave su chest argagn, che mi poiave lis sôs mans grandis e cjaldis su lis spalis, e intant che al cjaminave mi cjareçave il cjâf e mi contave robis, e mi diseve che mi voleve ben. Oh, ce tante dolcece in lui! Al jere tant che si pos stâ simpri morôs. Mame, par plasê, no stin a dî monadis. Tu, mame, tu viodis masse telenovelis. A la tô etât si à di spartiade. No si pues seguitâ a fâ i siums come lis fantaçinis sul tren da sù. E po, insome, no si cor daûr a ogni vendidôr di fum, no, Sandra? Ma sì, sì, ben. Mame, in chest câs o scolte reson a Beto. Ancje jo no soi plui zovine, no ai plui chê stupidece li pal cjâf. La tô e je une maniere di vivi la vite a la antiche, a le tes storiutis al cinema, dai films che al è simpri lieto fine, no? Vissero tutti felici e contenti. Ma la realtât e je une altre, eh? E dopo, scuse, ma se ti ven dade une ocasion, oh, bisugne sfrutâle. Ah, fruts, ah, fruts, ma ce staiso disint? Vualtris o crodês che l'amôr al sedi un dirit di zoventût e che ai vecjos no ur pierde plui? Oh, puars beâts! Ma no savêso che l'amôr, se al è vêr amôr, al cres cul timp e si inflore simpri di plui di esperiencis, di guscj, di sacrificis fats insiemi? Ah, fruts, ma no savêso che cul timp al devente simpri plui dolç, plui fuart? Mame, par plasê, no stin a lâ fûr dai semenâts. Chel tipo chi nol è vignût a fevelânus di amôrs. Al à intenzion di tornâ a butânus te miserie come prin. Nancje par idee. Jo no ai intenzion propit di nuie. Jo o ai dite che us lassi libars di decidi. Fasêt ce che o volês. O sês parons di decidi il vuestri avignî. O vês di rispuindi des vuestris sieltis. E se no o rispuindi? Alore o decît jo, jo o decît ce che mi pâr e ce che mi conven. E ce convenal a lui? Cuale saressial la sô decision? Ma no si dîs. Nome se mi disês che no volês rispuindi. Ma ricuardaitsi che se mi obleais a dî la mê idee, une volte dite, nissun le cambie plui. Nol è just par altri che un altri al decidi de nestre vite, no soi d'acuardi. Parcè? Âstu decidût tu di deventâ siôr? No, ti capitave. Ma no tu ti sês lamentât une volte, eh? Ma jo o soi d'acuardi cun te. Nol è just che un altri al decidi par te. E infati jo o vuei che o decidedis di bessôi, us ai metût l'avignî in man e o vês nome di sielzi. Vualtris però no volês cjapâsi la responsabilitât di une rispueste. E ben, ma sicome che no us parial. Ma sì, ma sì, al à reson lui, pensait, fruts, tornâ a vignî papà, tant che une volte. Sì, tornâ te miserie, tant che une volte, eh? Tornâ a tignîsi la muse, tant che une volte, no? E tornâ a sintî simpri chei biei discors che si faseve simpri. Bisugne vê sperance, bisugne vê pazience. Mame, ma cîr di resonâ, ma se dopo di un pâr di agns o chês ancjemò di mês che papà al à resurît e al vès di tocjâi di murî. Ma cheste volte par simpri, però. Ce varessial zovât di pierdi dut par chei cuatri dîs? Sù. O scugnî che tu saressis un bon avocat, eh? Si scjate i argoments par vê reson. Ma jo no crôt di sei di mancul di te. E o intint di rispuindi jo par to mari. E se tu vessis di murî tu doman? O magari vuê, ce sao jo, sot une automobil, par esempli. Ce fasaressistu di chest? Trop rinvuâts no varessistu a vêti neât a to pari la pussibilitât di tornâ a vivi. Ma ti rindistu cont, mame, ce che al volarès dî par nô tornâ cence une vite, une sperance? Berto, Sandra, al è vuestri pari. Al jere, mame, al jere nestri pari. Cumò lui ormai al è muart. E nô invezit o sin vîfs. E no podìn ruvinâsi la esistence par un che al è za muart. No sarès just, eco. Ma nol spietave di murî. Lui lu à fat par nô, jo no pues acetâ, no vuei. Puar il nestri Pieri. Al à dât dut par nô, parfin la vite al à dât. Calmiti, mame, calmiti. E pense che se lu à fat, lu à fat in plene libertât, in plene cussience, ti torni a dî. E cumò al è content, sigûr là che al è. Content o no content, al spietave di vivi ancjemò e di passâ in pâs i agns de pension. e no di sacrificâsi cussì. Sù, sù, no stin a pierdi timp di bande. Che al fasi cheste domande, che jo o soi pronte. E o speri ancje i miei fîs, o speri. Ma, mame, ma ce dîstu? Sêstu mate? Jo o vuei cussì. Ben, o ai jo parât un visi che vâl l'opinion de magsorance. Jo o dîs cussì, parcè che une volte dite no si torne plui indaûr. Va ben, ti contentarìn, mame. Sù, che al fasi cheste domande. Sêso pronts a ritornâ a tâi e cuâi come che o jeris 3 agns fa in cambi de vite di Pieri Biaset? Sì, sì. No. No. Pronto? Ah, chi al è Andrea, biau di tierce categorie, impegnât te ricercje di Martial. Dut ben, capo. Ah, no covente cambiâ nie. E che a son su la tiare, ma cui bêçs i continue ad anâ laent come simpri. Ben no, ben no. O passe e o siari. Mandi. Sì, Diu Dei. Alore, o sin rivâts ae fin de serade. O sperìn che il spetacul us sei plasût, che o si sedis divertîts e che us vedi ancje fat pensâ. Alore, graciis a ducj. O ringraciìn in particolâr cumò chei che nus judin a meti in pîts il spetacul, quindi Pacifico, Marco, Ivano, Fabiano e cumò i atôrs. Pieri Blaset, om di Marie, Cesare Venturini. Berto, fi di Pieri e Maria, Alan Trotti. Sandra, fie di Pieri e Marie, Daniela Vidoni. Teresine, la massarie de famee Blaset, Alda Milisio. Alda Milisio. Andrea, il diaul incaricât de ricercje, Oriana Giorgione. Il nestri regjist, Giovanni Mariotti. La suggeritrice, Miriam Colotti. O ringraciìn il Comun di Civitât e il Teatro Maravee. Grazie a tutti, insomma. Aspettait, aspettait, la presentatrice Sabrina Verona.